Sit down ka lang dyan, ha? Yan. Oh, move ka dun, move. Move ka dun. Psst, psst, psst. Bakit ka nagagalit? Ah, ba't ka mukhang galit? Oh, yan. Oop. Pag matutumba para. Pag ganyan. Pag ganyan, yan. Oh, oh. Ang galing umupo, ah. Quick, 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 quick. Align. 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 Align, align, kakailan. Nakaupo ka na. Upo na po siya. Uupo na po. Sit down. Ayusin mo. Sit down mo. Oh. Oh, ganda pa mo. Ganda. Usub-sub ka na. Huwag ka susub-sub. Sit down. Dun. Dun. Move ka dun. Oh, huwag ka susub-sub. Yan. Mais ka pa ganyan. Yan. Align. I love you. I love you. Oh. Huwag tutumba. Ba't ka nagagalit?